Croeso I Haclediad rhif 3, neu falle dylwn ni ddeud Helo-ho-ho, Helo-ho-ho, achos hwn yw'r podlediad gosau at y Dolig. Right, oce. Dwi dall sy'n mynd dwi'n. O'n i'n meddwl chdi siarad am diafol neu rhywbeth fel Ie, o'n i'n siarad o... Be wedi bod yn smocio? Gai, mae eisiau bod yn greadigol yn ystod y podledyn. Sorry, Sionet, sorry. Croeso I chi gyd darllenwyr a diolch yn fawr I chi wrandawyr even. Sticio hefo ni am 2 podlediad. Mae Bryn yma hefo ni eto. Hello! A Iestyn Lloyd. Halo! Mega. OK, so, felly, ni yn barod I siarad am ryw bethau cyn y Dolig yma, ond yn gyntaf, beth sydd yr allan yn wythnos diwetha yw, a fi jyst neud siŵr bod fi'n cael hwn yn iawn, iOS 4.2.1.fail. Yeah. Not a fail. Wel, dim hollol fail. Ond lot o'r trydar yn dweud, bydd yr un nesaf yma eitha bia. Yeah. Dyna nes I ddeud, ie. So yes, beth sy'n bod? Beth sy'n digwydd? Wel, does na'm byd ar goll mewn ffordd. Mae bob dim yna fo maen nhw wedi gaddo. Fatha, ti'n gallu printio o hwnna fo, oedden nhw'n gaddo, ond catch ydi fod ti angen printer specific gyn Hewlett Packard I wneud o. So, argraffu be? Just... Unrhyw beth, mae just yr apps I hunan yn gorau adeiladu fo I fewn iddyn nhw. Ond mae'r opsiwn yna yn yr SDK wan I adeiladu'r bwtwm print I fewn yno fo. So, fi wedi printio unrhyw beth, ond bersonol dwi'n printio'n byd I mwy. Dwi'n gwerthu'n printers. Do, ni'n gweld printer enfawr ar werth gen ti. Nath unrhyw un fynd amdano fo? A'n dod I ben heno. Na, no sori. So, unrhyw un sydd eisiau printer A3, mae'n sori, erbyn bod y podlediad wedi mynd allan, bydd o wedi mynd. Ie. A mae AirPlay, sef I streaming technology nhw, mae'n hannar gweithio. Ie, ti wedi chwarae fo hwn yn amlwg na ddysych. Mae dy Apple TV ti dal di rapio dar yn gwaith Nadolig, do? Do. So nes I fynd sy'n gyn ffrind. Do, ie. So, ond be o'n I di siomi efo mwyaf, y fideos da ni di bod yn seithi efo'n iPhones yn y tŷ. Fe wneith heina ddim dangos fyny ar yr Apple TV. Fe drydych chi ddim streamio fo via AirPlay. Ond mae lot o bobl wedi bod chwarae gwmpas efo. Os da chi'n syncio'ch iPhone I iTunes, wedyn tynnu nhw allan o'r iPhone, a ail reid nhw fewn I iTunes, a syncio nhw nôl fewn i'r iPhone, ti'n gallu chwarae fo i'r Apple TV o dy iPhone, ac mae hynna yn dangos fod dim problem y fideo ydi o, ond problem y meddalwedd maen nhw wedi rhyddhau ydi o. Mae'n gweithio'n gret efo audio. Yndi. Dwi wedi bod yn defnyddio'n hyn ar ffordd I ag o gwaith gwrdd podlediadau dwi. A dwi bron byth yn gorffan erbyn I fi gyrraedd adra. So dwi wedi bod yn mynd drwyd y tŷ efo'r clisffona gynnau gwael bethau. So wan eich just tafod yn union o llawn ni fyny ar y teledu trwy'r Apple TV a mae'n gweithio'n gret. Ie. Ond y peth mowr amdano fo ydy fod I bobl sydd efo iPads fod nhw wedi neidio fyny o fersiwn be oedd o 3.2 neu rhywbeth ola. 3.22. I fyny I hwn. So mae'r iPhone, yr iPod Touch a'r iPads I gyd ar yr un meddalwedd on. So di hynny golygu fydden nhw'n chwarae'n hapus efo'i gilydd eto? Dyna di'r syniad, ie. Ia, y syniad sgyn nhw, mae rwy'n dod o bob dim fyny i'r un lefel. So bod ond un fersiwn o iOS fydden nhw'n cadw wedyn. Yn updateio'r gwahanol, yr un un malwedd a'r
beiriannau gwahanol. Ie, yn union. Mae yna rhywfaint o helynt di bod efo pobl sydd yn iPad. Dwi'n gwybod os da chi'n gyfarwydd yno fo. Ar yr ochr dde'r dyfais, mi o'na fel orientation lock. Oeddech chi'n troi'r iPad ar ei ochr, oeddech chi'n rhoi y switch fel awr, ac o'n dal yr iPad ar fel bod ar ei ochr. So pa ffordd rownd oedd yr iPad yn mynd, oedd sgrin yn aros yn ei lle oedd o. Gret. Ond, mae wedi penderfynu wwan eisiau newid hwnna bod o'n mutio yr iPad. So mae'r app sydd wedi adeiladu i gymryd mantis o'r orientation lock ddim yn mynd i allu wneud dim byd ar hwn. Doedd yr app sy'n rili cymryd mantais o hwn, yr un peth oedd nhw'n neud, oedd just yr iOS oedd yn neud hynna. So, pan o'n i'n edrych ar Twitter, ben i fel yn oedd cloio ar fel bod ar ei ochr, so bod fi'n gallu gweld mwy. Os o'n i'n darllen, o'n i'n cloio bod o fel tudalen. Y problem ydy wan, os dwi'n deud mute, ti'n sort of meddwl, os dwi'n tafod hwnna, mae'r dyfais i gyd ymwneud ddistaw, neith o'n neud smic. Mae o'n troi allan, mae o'n ond yn distewi alerts. Ia, sy'n digwydd chwarae fideo neu rhywbeth. Ganol meeting neu conference. Mae o'n neud swn. Ia. Ond hefyd, peth mawr arall amdano fo sy'n sortio allan lot o'r crap arall oedd fod pobl oedd efo iPhone 3Gs oedd iOS 4 a 4.1 yn andros o slo arnyn nhw, a mae lot gyflymach chwan. Mae'r teipio yn rhywun peth bron ar 3GS a iPhone 4 rwan, ac hefyd ar un fi hefyd mae lot llai buggy am fod o'n i'n cael y problem lle oedd os o'n i'n pwyso ar app oedd o'n dod i fyny ac wedyn diflannu ac o'n i'n gorau pwyso fo eto, so mae hynna i gyd i mynd i ffwr', so mae nhw'n trwsio. Ydy hyn yn golygu bod multitasking rwan ar pob un o'r dyfeisiadau? Ne. Eblaw y 3G de. Wel, mae'n rhy hen i gallu. Dwi'n siŵr bod Steve yn eitha keen i ti brynu yn neis newydd. Wel, y peth i, dwi'n siŵr sa ti'n gofyn iddo, sa fo'n mynd gwadu'r peth. Yn amlwg, mae o i fantais os, da ni'n prynu dyfeisiadau newydd yma. Yn peth i, dwi'n meddwl bod yna lot o bod y cwmni a ffôn yn neud yr effort i fynd yn ôl i hen ffona blwyddyn yn ôl, 2 flynedd yn ôl, i cadw'r meddalwedd i... Cos mae gennau chydig bach y broblem efo hynna, sort of built-in obsolescence ma. Dwi'n meddwl bod o braidd yn ges ar ddefnyddwyr, achos dwi ar hyn o bryd yn ddod i diwedd contract 19 mis, fi'n credu ar yn Android, yr Hero, neu fel na T-Mobile yn mynd i gael efo, the T-Mobile G2 Touch. A dwi wedi ffigro nad ydw i eisiau cael ffôn newydd erbyn hyn, bod fi'n mynd i fynd SIM only a dibynnu ar updates. Ac yna i deimlad ar platform fel Android, mae'n mynd i fod yn lot haws i fi gadw fyny fel pethau hefo hen ffôn. O, hyn di'r peth, efo'r Android, mae o'n aros, mae'n dibynnu ar be mae'r carrier yn neud. Os mae'r carrier yn mynd aros ar 1.6, mae'n aros ar 1.6. Os maen nhw'n mynd i fyny i 2, mae'n aros ar 2, 2.2, ac pa beth Ginger brendodd allan fo chdi bach, mae o fyny i'r carrier nhw sy'n cael y dewis. Mond os ti'n gwybod beth ti'n neud, e? Ia, ond peth ydy, mae rhan helaeth o'r pobl sy'n trio defnyddio'r pethau yma yn clwm i be mae'r carrier y ddweud. Achos y gobaith beth sy'n ni'n mynd ar ydy mynd ar SIM only a just cadw i symud o gwmpas, achos dy'r handset ddim yn teimlo'n ara ofnadwy i be dwi eisiau gwneud efo fo, ti'n ma? Dyna oedd y bwriad oedd gen i fi pan nath yr iPhone allan gynta, o'n i'n gwybod fod nhw'n mynd i wneud software updates iddo fo, so fysa fo'n cadw eitha diweddar. Dwi'n cofio bod efo ffôn Sony Ericsson, ac o'n i bob tro chwilio i jecio ar ei website ni weld os o'na firmware update iddo fo, i weld os o'na neud rhywbeth bach newydd. Unwaith y blwyddyn oedd na eich ac oedd o just yn trwsio fod y volume yn mynd i fyny pyn bach gormod neu rhywbeth ola. Ac ers i'r iPhone ddod allan, mae Android ddod allan yn gallu neud hyn, a dwi'n siŵr, di BlackBerry yn updateo i meddwl? Yndi. Ond mae o'n
Mae'n fyd newydd mewn ffordd fod ti'n cael un dyfais a mae'n cael ei ddiweddaru i fod yn rhywbeth newydd. A mae pobl yn dod i disgwyl gweld pethau fel hefyd yndi. Wel, y naid yma, y big sea change sydd wedi digwydd yn y diwydiant mobiles, o fod yn single use, pretty much, wel, neu dual use, textio, ffonio, i fod yn platform, neu i fod yn, tywa. Ond mae yn mindset pobl wan ydi fod, mae contract fydd yn ddifen, dwi'n cael ffôn newydd. A mae dyna sy'n yn penna pobl yn syth fod yn lle fod, fydd rhaid talu lot llai i gael just upgradeio'r sim ac cadw'r un ffôn. Mae'n meddwl, gai ffôn newydd i chwarae gwmpas efo gadgets newydd. Dwi wedi stingy feddwl fel na. Cos be dwi wedi cael ydy, mae'r ffôn yn okay. Dwi'n mynd rhoi lot o demands yn efo. O beth di, os mae'n neud beth isio fo neud, mae'n gret yndi. Ges i gynnig, os o'n i'n fodlon newid yn rhif ffôn, bys T-Mobile yn rhoi unlimited data, rhywbeth ridiculous o funudau texts am £7.50 a mis. Ac o'n i just meddwl, mae'n briliant. A wedyn sy'n cofio ffonio nhw nôl. Ie, ni rhi ddiog i newid yn number anyway. Siwr o wneud. You seem gullible. When I have one of our lovely sim-only contract. Felly, ydy yr iOS newydd yma yn gam mawr ymlaen neu'r un nesaf? Mae o'n gam mawr i'r iPad. Yndi. Cam bach i'r iPhone. Cam mawr. Fydd yr un nesaf yn trwsio bob dim, mae pawb yn disgwyl, dwi'n meddwl, am fod be nes i wneud yn syth oedd ar iPhone fi, mynd i BBC iPlayer ac pwyso ar y botwm AirPlay ac nath yr audio fynd yn syth i y teledu. So, o'n i'n gwylio'r llun ar y ffôn, ond oedd yr audio ar y teledu. Liciwn ni hefyd, jyst rhoi pwynt allan yna i ddefnyddwyr Android, peidiwch a updateio My Player, sef rhyw fath o hack o app bach sydd yn galluogi ti gael stuff ar iPlayer, cos ys na dal ddim app swyddogol gen BBC i roed ar yr Android. So mae loads o bobl wedi bod jyst yn hacio rai fyny a mae'r BBC wedi stopio nhw, ond os oes ti ddim yn rhoi yr update diwetha yn fo, dwi'n credu bod ti dal yn gallu gwylio nhw. So just nodyn allan fanna i bawb sydd yn dodgy fel fi. Oes efo cwestiwn bach i chi gyd. Oedd pethefnos yn ôl yn rhywbeth mor unforgettable iddo chi? Wythos yn ôl? Ie. Y diwrnod lle ddaru yr Beatles ddod i iTunes. Ie. Arall fydol doedd, o'n i di synnu, dwi'n cofyn union be o'n i'n neud y diwrnod yna. Ie, oedd o'n ffundro Safari homepage fi, dyna be oedd o'n neud. Oedd o'n wych. So'r cwestiwn sgynna i chi iddo chi ydi, be lot o bobl oedd yn meddwl am hyn yn dweud, wel, os da chi'n fan o'r Beatles, bydd gyda chi'r CDs i gyd anyway. Ie. Ie? Oce. Faint o caneuon Beatles da chi'n meddwl mae iTunes di gwerthu mewn wsos? Dipyn go lew, mae'n siwr, dwi'n gwybod. Faint? Gwrwch ges? Fydra meddwl am fod dwi'n gwybod faint o bobl sy'n defnyddio fo. Degau o filoedd. Wel, faint o amser sydd wedi bod wsos? Wsos. So, na i ddeud 500,000 just i fod yn optimistic. Wrong. Wrong. 2 filiwn. Reit. O ganeuon wedi gwerthu mewn wsos. Paul McCartney nofio fel Scrooge McDuck. Mae wedi gwerthu 450 o filodd o albums. Yr album mwyaf ydy Abbey Road, a'r can mwyaf poblog ydy Here Comes the Sun. Da iawn, Bryn. Statw. O, ie. So, diolch i All Things D am y stig yna. Ond peth di, beth dwi'n mynd dangos di, rhai o'r rhai pobl mwy cynical oedd yn edrych arno fo, yn dangos caneuon y Beatles i cenhedlaeth newydd. Ie, dwi'n eitha siŵr bod pawb dros yr oed
adran o chat 25 wedi rhigo nhw gen bobl Ie. o blaen. Ond mae'r pobl sydd yn ei arddegau wan sy'n dechrau mynd i coleg a falle mae'n dechrau dod i nabod y cynnion yma a mae'n dod i nabod mae'r Beatles yn gallu greu. So dwi'n meddwl bod y beth da bod o ar gael yna. Hen bryd iddyn nhw yna. Achos be oedd sail y ddadl? Right. Reit ar y dechrau, Bryn. Hen cwmni recordio'r Beatles oedd Apple Records. A wrth gwrs Apple Computers. Mi o'na... Chos yn amlwg o'n nhw ddau teulu pwy oedd perchen y trademark ar Apple. So, ddaru nhw dod i cytundeb fysa... Ond nath Steve-o enwi'r cwmni ar ôl Apple Records yn fod mae'n caru'r Beatles gymaint. O'n union. Ddaru nhw ddod i cytundeb rhwngddyn nhw fysa Apple Computers yn cadw allan o music a fysa Apple Records ddim yn cael ei fod ar computers. Dwi'n gwybod sydd yn gweithio. Ond y peth ydy, oedd nhw gallu cael o'r un enw chos oedd nhw'n dod am ffordd sa chi gallu cymysgu Apple Records efo Apple Computers, dod am ffordd. So, pam ddaru Apple fiewn i'r farchnad o gwerthu cerddoriaeth i bobl, oedd Apple Music yn deud, hang on, oedd y gyn i cytundeb yma, a achosion yn y llys, a dyn hefyd o'na draffaeth efo pwy oedd yn un oedd y pia cerddoriaeth y Beatles, a dyn yn diwedd maen nhw wedi dod i'r bod nhw'n gallu gwerthu hyn wan. So, ie, maen nhw gyd yn mynd yn ôl i ffaith bod Steve Jobs yn fan mawr o'r Beatles. Alla i holi, neu dwi wedi breuddwydio hyn, bod Michael Jackson yn berchen right y Beatles. Mi o'na sôn i ryw radd y bod, o'na ryw beth ar Snopes yn deud amdano fo, a dyn nhw'n quite yn siŵr os bod o wir neu beidio. Wel, drach am hynna, achos dwi'n eitha bach bod yn Safari browser i nôl yn normal rwan a Fing yn dangos lluniau'r Beatles yn fi yn lle fy ngwaith. Sôn am bethau sydd yn neud bwcedi o bres i bobl, da ni'n symud ymlaen i'r adroddiadau wythnos yma. Dwi'n licio'r segwe, efo'r segwe na wych. Dwi'n gwella. Ffantastig. Facebook, mae 20% o gyfrifon Facebook wedi cael ei heintio gan malware. Oes na derm safonol Cymraeg am malware unrhywun? Dim i fi wybod. Os da chi'n gwybod, rhowch comment, da ni eisiau gwybod. Mae hyn yn ddychrynllid. Pwy ydy'r bobl yma a sut mae hyn wedi digwydd? Bryn, na ti'n? Wel... Am un peth, ydy dy Facebook di'n iach? I fi wybod, wel dwi'n beth ar y thing. Y problem ydy, mae nhw wedi creu yr platform Facebook yn dechrau. A mae wedi datblygu a di tyfu. A mae nhw wedi dweud, reit, nawn ni ychwanegu y ffordd i pobl gallu rhoi yr apps mae gyd arno fo. Ac mae'r datblygwyr Facebook yma bod yn gweithio un ffordd, ond eich yna rhywun wedi sylwi, actually, os na i wneud y peth bach cas yma, mae o'n gweithio mewn ffordd gwahanol o chi cael rhywbeth arall allan. So, a mae o'n wedyn yn trio adeiladu ar hynny, a trio casglu'r gwybod, mae gen gyntaf y gellid o tan mae rhywun yn sylwi. Ac erbyn i rhywun sylwi, beth sy'n digwydd, mae o fel arfer lot rhy hwyr, a mae Facebook wedyn yn mynd yn trio cau y drws ar ôl i'r ceffil gadael. Ie, achos mae yna syniad ymysg y fynyddwyr bod Facebook yn rhyw deimlad ar ôl lle nad ydi malware, pethau fel yn digwydd, ac os ti ddim yn installio ddim byd ar dy system, mae'n jyst yn byw allan yn yr ether. Wel, ydy beth mae efo'r lot o pethau newydd mae ar y we. Mae pob wedi bod yn deud, y stori mae pob wedi bod yn dweud ydy, paid a trystio e-byst ti'n gael gyda pobl ti'n mynd abod, paid a lawr lwytho rhywbeth i'r gyfrifiadur di. A mae sy'n checio beth sy'n digwydd ar y gwefan, so os mae'n deud Facebook arno fo, checio'r SSL certificate arno fo, neu siw bod so os ti'n gwybod na Facebook di hwnna, fydd eich di drystio beth sydd ar hwnna. Ond di'r pobl gyffredin ddim yn really gwybod beth iawn di SSL certificates na di, maen nhw jyst yn mynd i glicio ar crap, a wedyn mae
Mae'r computer nhw... Y peth ydy, maen nhw'n dod i pobl sydd, so mae mam a dad yn dod i fi a deud, o be haid i fi wneud i ni siw bod hwn ydy'r website go iawn. Ori, o beth chi'n gwneud ydy, clicio ar hwnna, so mae'n deud Google yna fo, then Google ydi o, so mae'n deud Facebook yna fo, Facebook di o. Ond na'r peth, ydy Facebook angen fod mwy cyfrifol am hyn? Achos, enghraifft, dwi'n gwybod ni'n mynd nôl i Apple eto, ond mae mor anodd i gael pethau ar yr App Store bron, ti'n gofio cael ei profi. O ran datblygu platform Facebook, falle bod hi'n twri hawdd. O, be oedd nhw'n trio wneud, y traffaith mwyaf o datblygu i systema fel ydy, os ti'n creu traffaith i'r datblygwyr trio cael fiewn i'r system, neith nhw'n dod fiewn i'r system, a wedyn maen nhw'n mynd i fynd lawr lôn i rywun sy'n dod haws iddyn nhw. Dyma ni i'r bwcedio arian eto. Ond, so mae mater, mae'n rhaid i'r cwmni yma, reit, mae rhaid i'r rhywfaint o ffydd yn y datblygwyr yma, o rhaid i'r fod yn ofalus o beth sy'n digwydd. Mae pobl yn credu bod Facebook y llai onest efo y data. Maen nhw'n edrych ar be mae Facebook yn neud, a'r ffaith bod Facebook yn rhoi y manylion mae ar gael i fwy o bobl ella fysa chi isio nhw fod ar gael iddo fo. A mae pobl wedi'n dechrau fel, actually, ydyn ni'n really trustio Facebook efo be maen nhw'n neud efo data ni. So, dwi'n wedi syni rili gweld bod yna drafferthion yn dod. Chos mae Apple, ydych chi'n gorau rhoi arian i Apple i fod ar y developer iddyn nhw ar iTunes. Mae Facebook wedi rhywun ysgrifennu rhaglen iddyn nhw. Mae hyn yn symud ymlaen falle i bwynt arall, sef mae yna lot o drafod wedi bod yn ddiweddar ynglyn â Facebook yn erbyn neu yn wahanol i y we agored. Yes, dyn ni'n gweld bod ti wedi bod yn sgwennu amdan neges Sir Tim Berners-Lee. Wel, ie. O'n i wedi pigo fyny mwy ar ei bwynt iTunes, ond mae gyd yn berthnasol fod... Wel, mae gennym fi opinions wahanol am lot o'r beth yma, ond mae'r we gyffredinol i gyd yn agored, gyd i rei beth eisiau arno fo, ac mae pawb yn cael mynd i chi fewn eisiau. Mae Facebook... heblaw, so i ti'n China? Wel, ie, os ti'n byw mewn gwlad call, mae ti'n iawn dweud. Hang on, ti'n galw Brydain yn gall? Ti'n bo? Callach. Weld, gyda fi British Bulldog ar fy chest, tatw... Plat, Will a Kate yn y dresser. Dwi wedi weld o, mae'n dychrynllu. Sorry, Iestyn. Dwi'n gweld y ffordd mae Facebook yn mynd, ac os mae... Y holl rumours ma amdan Facebook fo'i eisiau dod allan o ffôn Facebook ac fod, mae pawb yn byw o fewn y byd Facebook ma. Mae o'n just yn cael allan y gwe agored mewn ffordd. Mae pawb yn byw o fewn y lle ma, lle maen nhw just yn deitha i gilydd be maen nhw wedi cael ei frecwast ac rubbish fel na. Neu, what celebrity are you? Neu beth o, ie. Ie. Ond fod dwi'n abod lot o bobl sydd just Facebook ydy'r internet iddyn nhw rwan. Matha oedd AOL i bobl yn y 90s. Oh god. AOL. Ond ydyn nhw'n ymwneud hefo, ydyn nhw'n iwsio fel rhyw fath o RSS reader, bod ti'n licio pethau allanol, ond bod ti'n mond yn ymwneud â nhw trwy gyfrwng Facebook. Y problem efo hynny ydy, mae'r discovery mynd y llai ag y llai, so os ti wan ond yn edrych ar stwff trwy Facebook, eich ond rhyw 2-3 o bobl sydd yn bwydo stwff i fewn. So os maen nhw wedyn yn stopio yna, fydd yna'n pethau diddorol yna. So, rhyw peth bod pobl yn gweld ydy casgliad bach o links heb, byna ddim neb yn mynd allan ac yn neud ymchwil, byna neb yn byna pethau boing a bachu. So, dod a lot o stwff really diddorol i fewn. Fe drai ddeud, pobl sydd yn ffrindio fi ar Facebook, dwi'n meddwl ffaint sy'n 100 neu 200 be bynnag, ond mond 2 yn nhw sy'n rhoi storia call i fyny arno fo, gyda i ddiddordeb efo, a mae'r lleill i gyd, wel, mae 99% nhw ddim yn reid storia fyny, just yn reid comments amdani diwrnod ma nhw. Dyna pam dwi'n mynd i Facebook. Is you really meddwl i neithiwr yn y party? A pobl dweud, like this. Yeah.
A dweud, nes i weld ti eithaf, oedd ti'n rili... Mae Facebook yn rhywle sydd wedi mynd yn rhywle lle ti yn gweld lluniau o ffrindiau chdi sydd yn pist, neu lluniau ffrindiau chdi sydd wedi cael babis, a na fo. Dyna ydi o. A dyna di byd y pobl. Dwi wedi gadael dwywaith. Dwi'n siŵr bod ni wedi cael y drafodaeth mae'r podlediadau o blaen. Ond dwi wedi gadael dwywaith, a dwi wedi goffdo nôl, achos mae gennau ffrindiau sydd yn trefnu pethau yn unig drwy gyfrwng Facebook, so ti'n colli allan, so ti'n cael dynnu nôl fewn. Mae yna lot o drafod wedi bod ynglyn â hyn mewn cyd-destun Cymraeg. Ydy'r defnydd o Gymraeg ar Facebook yn ynysu fo o'r we agored, a felly'n cuddio'r defnydd yna, da chi'n meddwl? Gorau cwestiwn difrifol. Pan ti'n gofio cwestiwn difrifol, Sianed? Yeah, come on. Okay. Bit of meat in a sandwich. Dwi'n chi gweld y ddau ochr o y cwestiwn. Dwi'n chi gweld mae'n bwysig bod na datblygu bod na lle ar y we i chi defnyddio fo'n y Gymraeg. A datblygu cael mwy o bobl siarad a wneud yr defnydd y Gymraeg a rhywbeth mwy cyfoes. A bobl actually'n defnyddio mewn rhywbeth sydd sort of cool neu rhywbeth sydd poblogaidd. Ond eto mae hefyd yn torri sgwrs i ffwr o'r pobl sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. No, traffa dwi'n gael ar y blog fi, mae'n bethau dwi'n eisiau ysgrifennu a dwi wedi methu cael cyfieithiad i wneud mewn amser. A erbyn amser dwi'n chi cael cyfieithiad dwi'n neud, does am pwynt roed y stori fyny. So dwi'n methu allan ar, neu achos dwi'n teimlo bod fi'n gallu roed allan. Allai wneud segwe bach really gyflym, achos o'n i wedi really mwynhau post diwetha ti ar y blog, Bryn. O, diolch yn fawr. Llithius, just rhoi quick syniad yn i, achos o'n i'n joio hwnna. Efo'r cyfwyledau yma? Yeah. Reit, oce. Wel, dwi'n faint o'n chi sy'n gyfarwydd efo Prifysgol Aberystwyth. Mae'r adran cyfriaduron yn Prifysgol Aberystwyth yn paratoi penwythnos i'r myfyrwyr yn yr ail flwyddyn sy'n barod i fynd allan i flwyddyn mewn diwydiant. Sydd yn brofiad ffantastig. Ges i flwyddyn allan efo'r Llyfrgell Gen. Ges i lot o hwyrth. Dwi'n mwyn sy'ch chi wedi bod i'r Llyfrgell Gen. Mae yna terfynella bach du efo porwr wen efo. A tra ni allan efo nhw, fi nath datblygu y fersiwn gyntaf o'r system na. A na 40 o'r system bach na dwi'n mynd i fewn, fi nath datblygu hwnna. Mae'n rhywbeth dwi'n chi dweud, fi nath hwnna, mae'n awesome. So, y pwynt penwthnos ydy, mae myfyrwyr yn creu i CVs nhw a llythyr i fynd efo fo. A maen nhw wedyn dod ato ni, wedyn mae yna rhyw 8 o'n ni sy'n neud y cyfweliadau. Da ni'n mynd trwy'r CVs, marcio allan y trafferthion, pobl fatha sydd wedi camsillafu enw'r prifysgol. Maen nhw'n astudio nhw. Wir? Di, hollol wir. Pobl sy'n rhoi lawr e-byst fatha walkitten98@hotmail.com. Dwi wedi gweld cwpl o'r rhain ar CVs, do. Pobl sydd yn sgwennu Sir o Madam, Madam efo I ar y diwedd. Dwi'n Sioned di gweld lle dwi'n mynd o hwnna. Gyda chi sy'n dweud, di a fel am sgwennu fo mewn Ffrangeg. Mewn Brydeinig, rwy'n sy'n, dyna sy'n redag brothol. Ac, so da ni wedyn yn rhoi cyfweliadau i'r pobl yr rhaid flwyddyn yma wan ac yn mynd trwy'r a gofyn cwestiwn a cas iddyn nhw. So, mae rhywun yn dweud bod o'n expert efo Office. So, dweud, gret, ffaint. Be di pivot table? A mae rhywun edrych yna ti fatha, be? Dwi'n wedi clod yn pivot table. So ti'n mynd expert ar Office eich hyn a dod. Y gwir ydy, dwi'n gwybod beth i pivot table. Ond y peth ydy... Dylse fod expert yn... Ia'n union. Dwi'n mynd smalio bod fi'n expert, ond y peth ydy, os dwi'n gofyn y cwestiwn, dwi'n gwybod beth ateb chwaith, so allai smalio. Mae'n dweud bod nhw'n datblygwyr we, ti'n gofyn nhw, pa wefannau ti'n ei datblygu? Mae'n dweud, dwi'n wedi datblygu gwefannau. A ti'n chi dweud bod ti'n web developer eich? Achos mae'n... Greulad, dwi'n gwybod ni wedi neidio Facebook wan, ond mae'n neud ti feddwl, tas y rwy'n di neu hynna i fi pan a ni'n 4 ar 15 yn y coleg, dwi'n credu, so ni wedi bod yn coci, ond yn gwybod dim byd.
Wel, y peth ydy, y pwynt o'r penwthnos ydy bod nhw yn dangos iddyn nhw, reit, ydy hwn ni'n meddwl mor hawdd a da chi'n meddwl, mae haich chi baratoi yn gwybod beth yma, mae haich chi meddwl be... Fatha, o'na lot o'n nhw heb di datblygu gwefannau personol hyn, ond o'n am gwefan Flickr, o'n am gwefan, dangos, o'n un yn dweud bod o'n licio wneud lluniau digidol. O'n dweud, oce, gret, lle mae dylyniad di? Rwy'n yn wneud datblygu peth ar gyfer gem fantasy. O'n dweud, o'n dylunio'r cymeriadau gyd. O'n dweud, o, ffantastig, lle mae'r lluniau hynna fi cael gweld beth ti'n gallu wneud? A hwn oedd yn eisiau dysgu yn oedd ydy, mae cael gwaith i mynd yn anodd, mae haid i'n baratoi'r gyfer nhw. Hwna segwe mawr o'r blog. Sorry. Symud yn ôl i'r deunydd y Cymraeg ar y we. Ydy mae o y roed yr waliau i fyny i ryw radda, ond eto dwi'n gweld y reswm bod angen neud o. Chos sa da ni yn neud o, fi na ddim we Cymraeg, a gan fod gymaint o bethau sy'n mynd i'r we, fi na'm Cymraeg. Sorry, bawb, mis dod chi lawr. Mae hwn yn rhywbeth, dwi'n siŵr fyddwn ni siarad yn dan fwy, sydd hefyd yn segwe hyfryd arall. Waw. Ein pwynt nesaf ni, hacio'r iaith, digwyddiad, byw, mis Ionawr nesaf, mae yn digwydd bobl. Dwi'n disgwyl cael Dolig drosodd efo i gael yna. Beth y pwynt, Dolig? Mynd i dechrau blwyddyn nesaf fydda i'n cael blwyddyn newydd yn Dubai, bydd am byd. Dwi'n edrych ymlaen i gael mynd i Aberystwyth i cael fynd i hacio'r iaith. Dim bod fi eisiau swnio'n ges, ond heblaw am adeilad mawr a traeth neis a air conditioning, be sy'n an Dubai? Ar llong, dwi'n fod sti. Be? Ti'n Cruise. cruisio? Aha. Ia. Alli di wneud videoblogs ar gyfer yr Haclediad? Na i drio. Na i weld eich belled i ti. Ond, rhondawyr, 9 ar 10 o Ionawr, blwyddyn nesaf, 2010, digwyddiad byw, hacio'r iaith yn Aberystwyth. Yep. Ydyn ni di exeitio. O, yndw, dros ben. Dim ond yn ddiweddar, da ni wedi cael gwybodaeth. Mae hwnna'n exclusive, by the way, os da chi'n gwybod. Achos da ni wedi bod yn prodio Rodri Ap Dyfrig yn brifysgol yn mynd, oi, pryd mae hacio'r iaith. Mae na lot mwy i'w drafod, a da ni'n gobeithio wneud podlediad yn arwain fyny at fo, a podlediad byw, da chi'n meddwl? O, dan. O, ie. Pam im. Felly, dros 2 noson, wel, dros y nos Wener, a wedyn yn amlaen at y dydd Sadwrn. Beth eich profiad chi o hacio'r iaith blwyddyn diwetha, hogie? Sif yn y Gymraeg. Hwnna'n awesome. Sif? Sif, beth Sif 4? Oedd i estyn? Ti'n siarad amdan? Civilization a game. O ie, be amdano fo? Oedd oedd gael gyfieithu'r Cymraeg. Oedd na, o'n i'n mynd y dosbarth yna. O, reit. Dwi'n credu mae hynna'n digwydd. Da chi'n ffeindio mwy allan yn y digwyddiad ar ôl gadael ac edrych nôl ar y bethau. Achos o'n gymaint o sesiynau bach pick and choose rownd y lle i gyd. O'n i di joio, bod fi wedi goffi mynd hanner ffordd drwy'r diwrnod. Mi oedd yn hwyl hefyd, oedd ti a fi a Sioned yn mynd rownd yn neud cyfweliadau fo pobl hwn a reit diddorol cael siarad efo pob oedd yna ac yn dach pam oedden nhw'n dod, be oedden nhw'n edrych ymlaen ni ac oedd oedd o'n ffantastig. Mae'n neis iawn, fi'n gwrs o'ch chi'n teimlo'r peth hogia, cael pawb sydd yn ymwneud ar we yn Gymru neu yn y Gymraeg yn yr un lle. Dim just ar dudalen Twitter o'i gilydd. Oedd cael gwynab i'r enw ac i'r at, pwy bynnag de. Ie, exactly. I'r username. Felly, da ni yn gobeithio, wrth y gwybodaeth allan, y byddwch chi gyd yn gallu dod neu cyfrannu ar-lein, neu am dod am cwpl o oriau, os da chi yn yr ardal, Aberystwyth eto, cyfleus i'r de ac i'r gogledd. O, ie. Ti dod o... So, plans gyda chi'ch dau dod lawr te?
Oes. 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 Ie, ond oedd Rodri'n sôn amdan dod lawr noson gynt ac fod na, tywod, mynd am curry a yfad a cael hacio'r mewn pub bach gynta. Awesome. Bwriadu neu hynna de, fatha gwyliau bach. Yeah. Scholars for the win. O ie. Byddai'n mynd rownd hefo Ustream app bach fi yn sort of rhoi rhyw ddarllediadau bach. O na, bydd rhaid i fi behafio wedyn. Ie, gobeithio bod ti'n behafio anyway. O, Sioned. Women and children yn abound, Bryn. Cael ti'n mean. Cadw sens yn chi. Felly, fel o'n i'n dweud, mwy o wybodaeth am hynna i ddod, ond glwswch chi o fama gynta, 9:20, 10:20 o Ionawr. Haclediad. Wel, dyma ni'n dod i glymu pethau fyny cyn y Dolig hogiau. Beth sydd ar rhestr Sean Corn Lenny? Iestyn? iOS 4.3. Anwyl Steve Corn. Yeah. Steve Corn, ie. Allai weld yr artwork rwan. TV rental fi Apple TV UK. Fod gynnu fi account American. Netflix, Brydain. Wel, peth na, be dyn nhw? Love Film. Love Film, ie. Ond ma... Ydyn nhw'n neud digidol? Yndi, ma' nhw. Yndi. Ond peth ma Netflix wedi ar gael trwy'r Apple TV yn America. Mae Love Film di sy'n y contract efo Sony yn yr oen da, so mae'n mynd ar Blu-ray a... Yndi. A mae lot o teledu Samsung nhw. Samsung hefyd yn gallu cael Love Film hefyd. Ond peth di, mae'n hen bryd i lot o'r stwff i streaming ma i fod ar gael yn Brydain ac yn Ewrop. Mae yna beth fatha Pandora, mae Netflix, Hulu, a lot o beth efo. Mae hen bryd i hyn dod draw. Dwi newydd gael flashback. O'n i'n edrych ar trailer ar gyfer trydydd ffilm parody Family Guy o Star Wars. Ac ar diwedd y trailer, hei, mae hwnna'n bodlediad arall yn gyfan gwbl amdan pan bod Family Guy yn mynd downhill a dyma'r unig beth ydy amdan Family Guy ydy'r parodies ma. Ond ar ddiwedd y trailer, oedd o'n deud available on Blu-ray, DVD and digital download. Ac o'n i'n meddwl, that's it, byw na dyfodol. Ie. Wel, un peth arall sydd ar yr rhestr hefyd, dwi'n di cael 8 gig o RAM i'r iMac. so, you know, dwi'n edrych ymlaen i gael hwnna dan y goedan. Ar Apple TV? O ie, gai agor yr Apple TV hefyd. Ie, gyd i agor yr Apple TV o diwedd a mwynhau yr streaming na. A gyd i roed yr Apple TV dy ffrind di, nôl i dy ffrind di. O, mae Sean Corn wedi prynu anrheg yn barod hefyd, sef speakers Logitech i hwcio fyny'r I'r teledu. Apple TV. Oh my god. A mae hynna dal dan y goedan hefyd, ydy? Ond, wel, di Amazon heb di shipio nhw eto. Oce. Dach chi'n byw y freuddwyd? Be ti gael i Dolig? Fi? Be ti eisiau Dolig, Sionet? Right, dwi'n byw mewn byd bach odd, lle dwi really eisio Xbox sgleiniog awesome, ond dwi'n gwybod... Efo'r thing symud na Wii... Y Kinect. Da fo, ie. Kinect, ie. O'n i'n gweld hwnna. Nes i drio'r Kinect gimmick ar y dialdio, ond dwi'n siŵr bod i pethau gwella, efo games gwella dod iddo fo. Na'r peth. So, i rhain o'ch chi'n gwrando sy'n quite fyny ar y gemau. Unwaith eto, mae yna le podlediad arall am gaming Cymraeg. Achos da ni'n digon o gamers i ddal fyny efo fo. Mae Kinect yn ddatblygiad o'r system wiaidd o neidio gwmpas y rheolydd game, ond does dim rheolydd. You are the controller. Bys a lot rhy gymleth i fi, yn enwedig sy'n ni chwarae Mortal Kombat. Ie. Braidd yna. Finish him. Finish him. Dwi'n siŵr bod Alan y poeni wan ydy. It's like, hold on. Ond, allai ddim cyfiawnhau gael system gemau, achos bys ni ddim yn rhoi'r amser i wneud o'n iawn. Bys fod just fel box drud yn y gornel, bys yn laff pan dwi ar wyliau
Neu pan mae'n ffrindio gwmpas y pob di meddwi. Wel, fel merched, da ni yn cael chats. So nhw ddim hyd yn oed efo lot o ddiddordeb. O, ie, sori, Aled fysa'n... Ond mae'na game ddawnsio i'r Kinect, does? Oh my god, popeth yn well. Handbags ar y llawr, a well. Mets a stro a reef a stro yn y llaw arall. Unrhyw un arall? Mets? Is it just me? Na, dwi'n cofio reef. Yeah. Dwi'n cofio reef. Afiach. So, yn anffod hynny. O ran pethau nid tecaidd, dwi angen goliad y ffrant i'r bike, ys llydyn nhw un awgrymu rhai yn y sylwadau, bydde hynna'n greit. Dwi ddim eisiau rhai scary fel y rhai mountain bike, ond eisiau rhai bach neis. Rhaid dainty. Ie, sy'n fflach. Neu bosib, dwi eisiau front kit o Night Rider, so pan dwi'n reidio'r bike, mae'n mynd... Awesome. Oce. Dwi'n A be mae Bryn yn gael ta? Gwylia. Ie. Gwylia. A peidio mynd a ddim un gadget efo chdi, dyna's ar beth. Ie, cael cruise break o bob dim. Fedi di diflasu'n llwyr. O, ie, byddai dringo'r walia dwi'n gynta. Na, dwi'n meddwl amdano fo. Dwi'n gynnau diddordeb cael Kindle. Ar ôl newid gael iPad. Ie, ond mae'n ar y syma dros fo'r ffaith, dwi'n sylwi dydy'r darllen dydy'r darllen rili gweithio'r un ffordd ar y Kindle a mae ar iPad, a mae'n adraffurfiad darllen ar iPad yn nos, mynd o'n deffro'r meddwl gormod versus y Kindle lle. Ie, am fod fedri dim gweld y Kindle nos. Wel, os mae'r lamp ymlaen, mae'r gola o'r sgrin yn deffro'r meddwl mewn ffordd gwahanol i be fysa gola naturiol. Alla i gytuno fanna. Os dwi'n defnyddio'r ffôn gormod cyn mynd i gwely, dwi'n bach yn jumpio. A mater o arfer ydi o, dwi'n disgyn i gysgu yn darllen Instapaper pob nos. O'n i'n mynd i ddeud fo, wyt ti'n posibly ddim yn cysgu. Alla i jyst gweld bod ti'n cysgu fyddi lygyd ar agor ar ffôn o dy blaen. Os di rwy'n yn cofio, dwi'n yn gwybod os ar y podlediad, neu ar Twitter nes i ddeud fod New Year's Resolution blwyddyn dwytha, fi oedd i stopio darllen yr iPhone cyn cysgu a darllen llyfrau ac te wsos nath o bara. Sa iMac i7 27 inch. Rwy'n eisiau prynu yn hyn efi. Ti'n meddwl pwy sy'n gallu cael un o'r ein i ti? Steve Corn. Anwyl Steve Corn. Os mae rhywun eisiau neud llun o Steve Corn, please. Dyn yn fframio fo. Please. Ie. Ar y nodyn tymhorol yna, fi cyd bod yn amser i ddeud, diolch yn fawr i chi. Lot o pwyntiau, o'n i fewn i mwy o fanylder am hacio'r iaith nes mlaen. Ie, nôl yn y flwyddyn newydd ydyn ni efo hwnna. Yn sicr fo hwnna. A falle mwy o drafodaeth in depth yn rhedeg fyny at hacio'r iaith ynglyn â y Cymraeg ar y we ac ydy o'n cael ei get-away mewn rhywbeth fel Facebook a rhywbeth trwm fel na. Unrhyw beth arall hogiau? Unrhyw beth arall ar yr agenda? Wel, just sta'ch eisiau ffeindio ni ar Twitter, mae Sioned @Llef, Iestyn yn @IestynX, a dwi yn @Brynes. A sta'ch eisiau atab unrhyw beth o beth da ni wedi dweud yn y podlediad yma neu'n dwi'n o'r eraill, podlediad@hackiaeth.com. Neu gadwch sylw ar y post os da chi wedi gwrando na ni. Mae wastad yn neis cael adborth, jyst gwybod bod yna rhywun yna. Ond da ni'n neud hwnna anyway. Sgyn ddim byd i wellu danos fechar. Hyfryd trafod hefo chi hogiau. Mi ddedwn ni Nadolig llawen iawn wrth gwrandawyr i gyd ac wrth chi. A fyddwn ni nôl yn flwyddyn newydd yn edrych mlaen am digwyddiad byw hacio'r iaith 2011. Ond am rwan, ho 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 hwyl dda! Wel. Mae fel sign-off ar cyw yn dydio. Hwyl dda, ffrindiau! And stop. Oh, yes, agreed.
Croeso.